warra caalu nyaachistanis warri nyaattanis Oromo warri nyaattanis warri nyaachistanis warra Habashaa gammachiistanis Hacaaluun hin duubnes gootni hin du'u Hacaaluun gootan hin du'u ergaan isiniif qaba warra Oromoo asirra jirtan dhaaba kamittuu quba qabuun dhiisaate yoo dhuguma Oromoo taatan yoo dhuguma Hacaaluutu abbaa qeerroo teettan diaspora warri oduu odeessan oduu dhiisaa Enggak ada ya Caalu torbeto kotungain hijere ako Caalu rambonyu karabod warri nyaachistanis warri nyaattanis Oromoo warri taatanis halagaa warri taatanis yaa Caalu dam እንደነ ታደሰ ብሩ ደም ይሄን በርግጠኝነት እነግራቸዋለን እንደ ሌሎቹ ኦሮሞዎች እንደ ጠጣችሁት ደም አይቀርም አኩማ ኮፋ ከከሰን ኢልሞፍ ጀላ ቀባ Caaluun warri asteer sarteessanis ወንድነት ነው እንጂ Caalu የሞተው ለዝና አይደለም ለሀብት አይደለም በላችሁት እኛ አጠኒ ዲራም ቦሬ ገደጋፋ Caaluት ጆአርቱ ከበበ መተኒ ለፈዲፕስተኒ አንuma dabalate አንuma faana gaafa oromiyaa sochoostan harree saraqtarre harree sajirtu Caaluun beeka laanoliiti Caaluun gootana doktara profeesara keessan baasaa allayyaatti gataa warri karaa miidiyaatti fayyadamtanis Caaluutti fayyadamtaniittu warri nyaattanis warri nyaachistanis wal beekna haa ta'u enneeta maarraa obsine Oromoo diigama jedheetu ijoollee isaa dhabe Caaluun Oromoo diigama jedheetu Absen dabarfachuu barbaaduun qaba amma Oromoo warra taataniifis Caaluun amma raambootu fayyadame nuun jechaa turtanii warri nu arrabsitanis isin gaa nu gootaniittu ambootaan gorra jira warra ambootu biyya busheettanii nu nyaattanii argitanii nun garuu durba mana xulfooftee taane akkan dubbanne luugamamne ibidda garaa Caaluu jiru dubbadhee fixuu danda'u kan inni nattaasee isinitti himuu danda'u warra engadda har'aa adda bahee har'aa Caaluu dhabne yoo dhuguma Oromoo taatan yoo dhuguma Oromoof qabsooftan ta'e warri biyya keessa jirtanis warri mormina jettanis dhuguma mormaa jirtu yoo ta'e warri aangoorra jirtanis dhuguma biyya bushina jettan yoo ta'e beekaa Oromoo tokko nyaattanii akka adurreen ilmaan ishii nyaattu ilmaan Oromoo nyaattanii nyaachisaa jirtu warra aangoorra jirtan amma har'aa daffarree isinitti dhiisuu dandeenya ta'a har'a nuuf taataniittu wanti nuus hin hafeen jiru kana caala ቀበሩት እስከዛሬ በሉን በላችሁን ደስ ይበላችሁ ከዚህም በኋላ ግን ዝምድናችሁ ነው የሚቀርብን እንጂ ከዚህም በኋላ ማንነታችሁ ጉርብትናችሁ ነው እንጂ የሚቀርብን ያ Caaluun
እኔም ዛሬ ለመቀበል ባለውበት ዝግጁ ነኝ። ከዚህ በኋላ እኛም ሴትና ወንድ መሆናችን የምንለይበት ጊዜ ሊሆን ይችላል። ህዝብ ልታባላ ነው ብለህ አትምከረኝ። ምን ልታደርግ ነው ብለህ አትምከረኝ። በላችሁን እስከ ዛሬ ሃጫሉ መናገር የሚፈልገውን አልተናገረም። በሚዲያውም ላይ መናገር የፈለገውን ልክ አልተናገረም። ልንገርህ መስማት ከፈለክ ኢጆሎኒ አምቦ አስረጅርተን አማ ገንዱማ ረኩንጋ ሐራን ገንዱማራን ቤከማ ገንደረ አነጣዋለ ተሬንፈኮ ህዝምት ያንዋዋሉ ከናቦድ ድራማን ገንዳኑ ረተበተኝ ሲስንጋ ከናቦድ አምቦቱ ሶሮሜ አምቦቱ ቢያ ቡሻይራ አምቦቱ ማሎረተኒ ኑኛተኒ ኦሮሞ ወረታተኒ ፍስንተኒማ ኑን ገረት ሶቾኑ ዳብለ አፋኑ ቀብደኒስን ወሪ ሃዳ ገራ ወሪ ለፈትኛተን ወሪቲን ሶሮምተን ሃጫሉ ገርቡማ ኬሳስን ባሴ መሞት በነበረበት ቀን አልሞተም። አዊሽ ያንቀን በሞተ ኖሮ ጋፈ ቲፒኤልኤፍ ፉንዱራ ዳበቴ ጋፈ ቲፒኤልኤፍ ፉንዱራ ሞርሜ ሃጫሉን እንዱኔ ጋፍሰን ጋፈ ባይጻ የፋ ፉንዱራ ዳበቴ ሞርሜ ኑራዶ ዋያቢ ኑራዶ ወለማይ ናራራኛችስተኒ እዝኒ ዋጀኑም ቀብኑ ኑቱ ዱኤ ኦሮሞ ዱኤ ማለ ሃጫሉ ሚቲ አትሸወዱ ሃጫሉ አልሞተም። ዛሬም አልሞተም፣ ነገም አይሞትም። መቼም እኛ እስከምንሞት ድረስ ሃጫሉ አልሞተም። አምቦ ኤንገዳ ጋፋ መና ጁዋርቱ ቀበሜተን ለፈን ፒስተኒ ሉካን አምቦ ፍንፍኔን ገሌሰን ኢጆሌ ወደ ሳኪቹት ነፍኔ ሐረነ መገርጋሩ ነምኔ ሐሮ ጋፋ መነጥስን ገልቱ አገርቱ ኬኛ ጋፋ ለብሉ እንተኙ ከናምቦደ ዮዱኩማ አማ ስሜቲዳፍ ሀሚሌ ኬሳ ገሌሚተን ቦዋጅሩን ሲድት ማይሩ ጉያ ሙሉ ቦኘ ቦይቻ ዋነፉ ሚቲ ከናቦደ ታዴቱ ለመተ ዱኤ ለፈማሞ መዘምሪት ፈኒሰኒት ሐራ ሃጫሉ ፈኒሰኒ ገላ ኮንዶሚኒየሚዳ ካሰኒ አማ መረሳት ለቡቴና ፋነ ደመን hinjirtan ture gaafsana hinjirani warri biyya bushan hinjirtani hacaaluutu sinitti manne gootni hinduunes አይሞትም ደስ አይበላችሁ ሃጫሉ ሞቷል ብላችሁ ለምታስቡት አልሞተም አይሞትም ከዚህም በኋላ አገሪቷ መበጥበጥታ የምታመልኩት እምዬ አትሞትም እምዬ ምኒልክ ስሙ ሐውልቱ ተነካ ብላችሁ በቅርብ ቀን እንሰራለታለን እንዳላችሁ በስልክ ጥሪ እንደነገራችሁ ወንድነታችሁን አሳያችሁ እልል በሉ አንበሶች። አንበሳነት ግን ከዚህ በኋላ ምን እንደሆነ ታዩታላችሁ። ምን እንደሆነ እኔ በራሴ ሪስክ ወስዳለሁ። በራሴ ሃጫሉ በተወለደበት ጀግና በተወለደበት በአምቦ ምድር ድራማ ተጫወታችሁብን። ለአምቦ ያለፈ ነገር ምንም የላትም። አምቦ ትላንት ነው ከዛ የመጣሁት። የዛሬ ሳምንት ነው ከሃጫሉ ስለይ። ዛሬ ግን ሃጫሉ ትቶ ሬሳ ሆኗል። አይሆንም ሃጫሉ መናገር የፈለገውን በሚዲያ ላይ አልተናገረም። ሃጫሉ ዕውቀቱን ተናግሮ አልጨረሰም።
መጽሐፍ የሚወጣው ጀግና እንጂ በመንገድ ወጥቶ የሚጮህ ፖለቲከኛ አይደለም። ግን መስሏችሁ ነው። መስሏችሁ እንደዚህ ደፍሮ የሚነግራችሁ የለም። ግን ደፍሬ ልንገር፣ አጫሉ በተወለደበት አጫሉ የጠጣውን ውሃ አጫሉ የዋኘውን ዋኝቼ ያደግኩ ሰው ነኝ። ከዚህም በኋላ የእናንተ ጉርብትና በኦሮሞም ሆነ በሌሎች ይገባቸዋል። ቅኔውን ዘርዝራችሁ ስለምታውቁት በትክክል ልንገር ይገባቸዋል። ቅኔውን መንዝሩት። ኦሮሞ ናችሁ ድራማ የሰራችሁበትም ይገባቸዋል። እነኛ ጎረቤቶቻችን ዛሬ እስከ ዛሬ በእኛ ውስጥ የሚያድጉትን የኛ የተማሩትን ያሳጣችሁን እንደና ኢሌፊዳ ያሳጣችሁን የኛን ምሁር ያሳጣችሁን የቀን ጨለማን በእኛ ላይ ያመጣችሁ እስከ ዛሬ ከኦሮሚያ ሰው እንዳይበቅል ያረጋችሁ ዛሬም ህልማችሁ እየተሳካ መስሏችሁ ከሆነ ስህተት ነው። አልተሳካም። አይሳካልም። አይሳካላችሁ። ይሄ ድራማ ማብቂያ ይኖረዋል ብላችሁ አታስቡ። እንደፈለጋችሁ ያን አብይን ብትገሉ ይሳካላችሁ ነበር ብዬ አስባለሁ። አሁን ግን አይሳካልህም። አሁን የአምቦ ወኔ ጭምር ወንድ አይደለም ሴት የኦሮሚያ ሴትና ወንድ የአጫሉን ማንነት ካልመለስክ ዛሬ ያየውን ጭላንጭል የአጫሉ የ2015 ዘፈን ማለንጅራ ነው ለዚህ ያበቃ። ስልጣን ላይ ያለ ታከለውማም ከሆንክ ልንገር፣ አብይም ከሆንክ የደህንነት ኃላፊውም ከሆንክ በእናንተ ስም ተበላል። አልጠቀማችሁንም ለኛ። እኔ ልንገር ከዚህም በኋላ ማንም ሊያባብለን አይችልም። አንፈልግምም፣ አንሰማም፣ ሰምተንም አናቅም። ግን ምን እንበል ብለን ነው አፋችን ያዝነው? አፋኑ ቀብደን ይዝን አፋኑ ቀብደን አጫሉ ሶሮሜተኒ ኛተኒ ደለሳቱን ጉድፈቲን አጫሉን ጎተ ስርበሜፊን ደርብኔ ጎተ ነምኒ ህምኔፍዳ ስኒፋገሉ አጫሉን ነማምቲ እስንቱ ወላለ ማለ አጫሉን ስኒኑ ስምብልም ሶሰት ስምብልም ሰት ቢልሱማን ቀራስኒ ዱፈጥሩ ሂኛተኒ ሂኛችስተኒ ወሊኛተኒ ani media warra media qabna ofarka qabna ettaniifis isin diina keenya malee waan nu gootan hin qabdani. Amboodhaaf wanta buustan hin qabdani. Keessuma amboodhaaf dhugaa keenya roskaatii argeessani. Dhugaa keenya dhugaa amboo dhugaa ilmaan Oromoo oskaa asgeessan maqaa keenyaa nyaattan isin. Dhaggeeffadhu. Media ofarka qabattee yoo ta'es dhagayi. Biyya ofarka qabattee yoo ta'es dhagayi. Oromoo kana booda numa Oromoof Oromoo wal qalee wal nyaata malee teenyee isin hin laallu. Agartuu keenya nyaattani. Agartuu keenya eenyummaa keessan nurratti agarsiifattani. Warra Oromoos yoo taatan nun kan Habashaa kan Minilik miti annu dhibaa jiru. Isin nutti roorriftaniit Hacaaluu yennaante መጫወቻ ሆነ። እኔ ብቀድምልህ ይሻል ነበር። ጀግና ነው አጫሉ። አጫሉ ሞተ ብለህ የምታስብ ጀግና ብትኖር ትላንት ታደሰ ብሩን ቀብረን ነው የገባነው። አባቶቻችን ቀብሮ ገቡ። ከዚህም በኋላ ቀብረው ወደ ቤት አንገባም። አታስቡት። ባይ ሁክ ኦር ባይ ክሩክ ይሄ ከዚህም በኋላ የኛን ጀግና ገለ አገባብ ጅግና ይሞታል እንጂ ጀግና ነው ያልከው ይሞታል። ከዚህም በኋላ የምንቀመጥ የጅራተን አስራ አዋለም ማለት ገለ ወጀተኒ ኢስኒ ዱበርቲን ኬኛስ ኢር ኬኛስ ከና ቦዳ ኤኙማ ኬኘት
ijoollee yoo ta'e kan hundi keenya hudhashineerra carraashii guddatti kanaa booda yaa Hacaaluun ማንነት ከዚህም በኋላ በተረክ ልትነግሩን አትችሉም አንፈልግም Hacaalu warra ajjeestanis Ambo Oromiyaa maal gaafa sana Adaamaa lafa dhiphateen turre gaafa Jawaar kabbabamee dheewu maal ta'e gaaf sana halkan sana maaltu ta'e har'oo warri Amboodhaa kaastanii Finfinneetti lukaa galtan har'a eessa dhaqxani eessaadha keessanii dhaqxarree dhalataan Amboo jirtanii warri gaafa Abiyyitu qabame masaraa mootummaa qabna jettani har'a eessa jirtu Anomaan jedhu kanaa booddee galuu gallee hin ciisnu jettanii warri galtan yoo hirtan warri nu gorstanis nu gorsinaa gorsa keessan hin barbaadu advaayizii eenyuyyuu hin barbaannu kanaa booda hallayyaatti galuu dandeessu investara jettanii warri waamtanis gammachuun keessan har'a daangaa godhatu warri dhaaba adda addaatiin daayispooraa irra teessanii Hacaaluutti sii goona jechaanii turtan isinis haa ta'u diinnis haa godhuuf baga gammaddan gammachuun keessan itti fufan seenaa nututti dabalama malee Hacaaluun achas hin deebi'u kanaaf immoo tokkoffaadhaanadha karaa Amboo dhiphisuu irratti dhiiga Hacaaluu deebisuu irratti Finfinnee kanaa booddee lafee keenya tuttawwaalama Hacaaluun isiniin bilisa sin baase Hacaaluun isiniin dhaabbii wambaraarraa biyyirra taa'u Hacaaluu tachiin ga'e lammaas taakkalees warra akka diraamaa hoftanoo warra biyya bushaa hirtan Shimallis Abdiisaa fa'aa goota warra ofiin jettan Hacaaluu tachiin isin ga'e har'a dhiiga Hacaaluu teessanii nutti himtu taanaan የሚዲያ መግለጫችሁን አንፈልግም ከዚህም በኋላ መግለጫ ልትነግረን አትችልም ከዚህም በኋላ በሃይማኖት አትምከሩን አንፈልገውም ይበቃል በሃይማኖት አልቀናል እስከ ዛሬ ነፍሴ ሲኦል ትግባ ከዚህም በኋላ ሐራ ካስኔ ijoolleen Amboo ijoolleen Oromiyaa irra guutuu irra jirtan yoo dhuguma Amboo faana dhaabbattu ta'e har'a agartuu keenya sajaabe mana keessanitti akkasin qaqqabu warri bartan Hacaaluun biltsiginnaadha jettuuni Hacaaluun duratti ta'uudha jettuuni Hacaaluun eenyuudha jettuuni Hacaaluun dhiiradha malee eenyuyyuu miti dhaaba eenyuyyuu miti eenyushii irraas dhimman qabu Hacaaluun Oromoodha he is the icon of Oromo yoo siniif gala ta'e ela yoo dhuguma Facebook irraa hobobsitu ta'een ala yoo dhuguma eenyummaa Oromooti isinitti dhaga'ama ta'e yoo eenyummaa Oromootiif Hacaaluun lubbuu isaa dhabeettaniirtu yoo ta'e har'aa kaasaa nu duuka dhaabbadhaa qarshii keessan hin barbaannu qabeenya keessan nu deeggaraan jennu akka Oromootti garuu wal faana dhaabannee dhiiga Hacaaluu irratti yaa Minilik ሐውልት ስም ታስነሳ ብላችሁ እስከ ቤት ተከታትላችሁ